Хас да көлүөнэ оҕо тапталлаах маҥнайгы учуутала, Россия Президенин гранын хаһаайына, үөрэҕирии туйгуна Светлана Петровна Борисова аатын үйэтитиигэ бастакы тэрээһин сүрэхтэннэ. Улуус алын кылааһын учууталлара үөрэтии араас ньыматын бастакы методическай турнирга көрдөрдүлэр. Жанна Бурмистрова салгыыр. Өрө биэрэр майгытынан, идэҕэ бэриниитинэн уһулуччу учуутал быһыытынан өйгө-сүрэххэ хаалбыт Светлана Петровна аатынан бу бастакы күрэстэһиини 10 хамаанда сүрэхтээтэ. Буолар күн сэрэбиэйинэн түбэспит тиэмэҕэ уруок торумун оҥорорго чаас аҥара бэрилиннэ. Светлана Петровна аатынан онон биэхэ долгутуулаах. Задача на увеличение, уменьшение числа в несколько раз. Задачаларга үлэлиибит, үһүс класстарга барабыт. Биэхэ бүгүн чтение и запись многозначных чисел диэн төрдүс класс темата түбэстэ. Ким эрэ ыһыылын задачатын токуйдуур, бастаан биһиги уруок хаамыытын токуйдаан бараммыт, итинник үллэһиннибит, чаастарынан үллэстэммит, онтон холбуохпут. Бу үс класска тема, ону буллаҕына оттон биһи үөрэ олоробут үчүгэй темаҕа түбэстибит диэммит. Үһүс, төрдүс класстар оҕолоро бу күн бииртэн биир сэргэх уруоктарга сырыттылар. Светлана Петровна ордук сөбүлүүр предметинэн математика буолан сүрүн болҕомто ахсааҥҥа туһуланна. Үөрэх туйгуннара Яналаах Аделия Игидэй хамаандатын уруогун ордук сөбүлээбиттэр. Лариса Ивановна кинилэр темалара скорость, время на расстояние. Саҥа дьыл туһунан буола наһаа үчүгэй урок. Ыҥырыы биэрдилэр, задание оҥордубут, оонньоотубут. Мамам буллааны бэйэтэ эмиэ туох паайта дии темпалаах паайтык уруогун ыытар, аха, барыта түргэн-түргэнник барыахтаах диэбит курдук уһаппат, кэҥэппэт. Оннук же үчүгэй уруоктары көрдүбүт. Наша команда «Импульс». Видеовизитка, уруогу ыытыы, математика уруогар лайфхактара диэн үс түһүмэхтээх турнир түмүгүнэн Светлана Петровна кэллиэгэлэрэ иккис оскуола хамаандата туох да мөккүөрэ суох бастыҥтан бастыҥынан ааттанна. Чөркөөх, Игидэй уонна Ытык Күөл бастакы оскуолаларын учууталлара туһааннааҕынан үс бастакы миэстэлэри ыллылар. Саҥа теманы барыы да буоллун, эбэтэр хатылааһын да буоллун, онно барытыгар бэлэмнээх уонна мобильнай буоларга ирдэнэр эбит сөп. Онон олох ирдэбилинэн аныгы учуутал төрүт барытыгар эргиччи бэлэмнээх буолуон наада эбит. Тэрийээччи иккис оскуола быһаарыытынан Светлана Борисова аатынан метатур үс сылга биирдэ тэриллиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.